Erlaabt mir uganks just e klenge Rappell. Den Dépôt vun dëser Motioun war schonn Enn Abrëll am Kader vun der Aktualitéitsstonn iwwert den Zoustand vum Horeca-Secteur. Dat war kuerz nodeems de Statec Chiffere geliwwert hat, datt d'Faillitten am Horeca am éischten Trimester vun dësem Joer ëm ganzer 30 Prozent geklomme sinn am Verglach mam nämmlechten Zäitraum zejoert. Den Thema vun dëser Motioun geet op d'Hausse vun der TVA op alkoholeschem Gedrénks zeréck, ënnert anerem och op Béier a Wäin, déi den éischte Januar 2015 vun der Gambia-Regierung vun 3 op 17 Prozent zolidd gehéicht gouf. Dofir hunn ech viru kuerzem och de laangjärege Generalsekretär François Koepp consultéiert, dee sech deemools mat senger Horesca-Federatioun géint dat enormt Eropschrauwe vun där TVA ausgeschwat huet, grad wéi d'ADR iwwregens. Dat well mir woussten, datt dës Hausse dozou bäidréit, datt sech virun allem d'Cafésstierwen am Land nach verschlëmmere géif. An esou ass et du leider och komm. A bis haut weess keen, wéi vill dës krass Steiermesure dem Staat iwwerhaapt bruecht huet, wann een op der anerer Säit net weess, wéi vill Recettë bei der Ëmsazsteier an och bei der Akommessteier vum Personal verluer gaange sinn. D'Resultat ass hautdesdaags op alle Fall, datt mat just enger Offer vu Gedrénks quasi kee Café a kee Bistro méi finanziell iwwert d'Ronne kënnt. Giess a gedronk gëtt ëmmer, heescht et, ma an dësen net einfachen Zäiten, wou vill Bierger vill méi genee op de Porte-Monnaie musse kucken, hu sech d'Gewunnechte vun de Leit geännert a se gi manner oft eraus iessen oder Patt drénken. Zousätzlech ze schafe maachen den Acteuren aus der Horeca dann och déi ëmmer méi héich Energie-, Liewensmëttel an och Lounkäschten, déi vill Patronen zwéngen, fir Präisser no uewen unzepassen. Ech ginn Iech nach emol d'Beispill vum Patt Béier. Viru 25 Joer huet de Mini hei zu Lëtzebuerg nëmmen nëmme ronn hallef esou vill kascht wéi am Frankräich. Haut ass et entweder dee selwechte Präis oder nach méi deier. Här President, Dir Dammen an Hären, wa mir elo mat Hëllef vun dëser Motioun decidéiere géifen, fir am Horeca-Secteur den TVA-Saz op Béier a Wäin vu 17 Prozent däitlech ze reduzéieren, da géife mir domadder net just de Secteur ënnerstëtzen, ma och indirekt eise lokale Brauereien a Wënzer entgéintkommen. Duerch d'Erofsetze vun der TVA-Steier kënnen awer an éischter Linn d'Horeca-Betriber entlaascht ginn, well se esou nees méi eng grouss Marge op hire Produkter hunn an esou besser iwwer d'Ronne kënne kommen. A villäicht ginn et dann erëm, sou wéi fréier, nees méi Bistroen am Land, déi nëmme mat enger Offer vu Gedrénks iwwerliewe kënnen. Summa summarum hëlleft dës Mesure dem Client, dem Wiert, de Brauereien an de Wënzer an domadder och der Wirtschaft. Ech bieden Iech dofir ëm Zousproch fir dës Motioun. Ech soen Iech Merci.